Assalamu alaikum, waangalizi wandzani wahe televizio ya twaifa, zetsosa ne zirahima za Mwenyezi Mungu mtukufu juu yahanyu, ruwaswili wakati ikao suhenda no mwishizani ledjelo la taarifa habari lugha ya kitwaifa. Ye rais wahe daula ya Komori wajau rais waho Umoja wa Afrika Azali Assoumani, haroha Moroni ye ledjio lahe mfumtsanu yinu haendelea harumwa yentsi ya Ukraine, na upvira wajau iho Rusi. Zinu ziara za hazi, ye nahuza wahe Umoja wa Afrika yendeleao nizo. Naye ngudjodunga na baadhwi ya marais watsanu wahe lebara la Afrika hahenda watsehe shawiri mwafaka sha uziya kabisa ye mibimondano ya siasa ilo na zentsi zinu zo mbili. Harumwa shiwandza sha ndege Azali Assoumani hahalahwa ha sheo na sholila no wanashama wahe sirikali wajau no wanajeshi. Kabla ya uroha Moroni, Azali Assoumani harenge funvu harumwa ombao wahe ze hazi zahe mawaziri wendelea ye mfumtsanu, yondelea ye mfumtsanu yinu harumwa ye l'hôtel Heritage. Omkontsi wahe mawaziri waka wanyamilia djumwa eze faida zahe madini yahe bahari, hudja ombadiliho wahe hawa, ukaza kifu ye mfumtsanu yinu iho Hôtel Heritage hadhir mwa tengwe djindji hunu ye mhuu wahe edaula ya Komori, uongozo wajau zentsi 55 huru zahe lebara la Afrika Azali Assoumani, hudja ye rais wahe shikao sha hazi shahe lekungumanyo laho Umoja wa Afrika Moussa Faki Mahamat, warenge funvu harumwa ombao rasmi wahe ze hazi zakana ye mutaalamu wahe zentsi 12 zarenga funvu. Shafa Umaruf na Salmi Zarkashi. Omkontsi unu waka watsanganya ye madhwamana wahe zentsi za Afrika. Ika shwabaha haina mdzima yaonese ze fikira yalo nizo uhusu ombasau we ankiba ya baharini ilo na zentsi zahe lebara la Afrika. Ye mwandzishi jimla wahe lekungumanyo lahe lebara la Hindi, Vlaidu Marimutu, haonesa yauka omjadidisho ye maarifa djumwa wo utunda ye hawa ne hifadhwi yo baharini zinu nde za wahafilisha. Haonesa wajau yauka ye lebara la Hindi lo hundrana na makafa mendji ye makati yahe mabadiliho yahe hawa. Ye lebara la Afrika ngilo na madini mshindzi ya ushinda ya basauwe ezentsi. Rais waho Umoja wahe zentsi za Afrika Azali Assoumani hashadidiza hakuu wo mhifadhwi wahe zentsi za zisiwa no mbasauo wahe lebara la Afrika. E bahari ngeheyao, harumwa emidji ilo fungu e bahari, e madji ngaheyao. Pvala ngapvo wandru wakihandza wendese zentsi zawo pvondze, pvo dju ha dju. Wafanya taratibu hapvaha inu basi, ye bahari ye madji ngaheyao. Hau sisi, wenda rarengo mtsanga. Ratuwaze mangrofu. E bahari ngeheyao. Sha zo ngezi msomao bahari kaa. Haraka fanya shawiri raenshi, hau kati loke bahari ngeheyao. Sha ngapvo neema nkuu ilo harumwa bahari, oke, eka ngasi makini, ngarienshi undro, karidjo shinda neema iyo, rifanye za ufanya hata ibaki. E neema iyo harumwa bahari, oke apvo, haini zo ufanya na rifanye, rishinde, réserver neema iyo. Wende mana pvoko Amadou Moussa hamba, upande wahe Union Africaine, ngasi mno basi le CAF, ramtanziani wa maesha mema sha upande uwo, za habari zahe bahari ndizo muhimu. Naye nguparo zentsi zisharikianao watsanganyihe, ili washinde wawaswili yapvo wafaliki, na ndo mbasauo ye ankiba ya baharini na uhifadhwi wajau wo ulanga wa baharini. Wadjapvo hukariki pvwadzima, e bahari inu, rifanye shawiri lewe inu, ila Mwenyezi Mungu yafanya, ka inu nde faida nkuu. Inu neema nkuu Mwenyezi Mungu yarerera, inu bahari. Inu neema nkuu Mwenyezi Mungu yarerera. Harumwa ze ndrongoo zinu pia. Apvo, narifanye shawiri, hata ri préserver, ili lewe inu idje irifaye. Nge, narisubirie, rishukuriye Mwenyezi Mungu, ridjo hazini. Nge, ngamumfereshaliza hazi zinu. Yapvo, e hazi ndo hifanya pvanu, ngarenga we hazima, ngaridjo hirenga. Maudu ngaridjo kauka Kenya harumwa ze ndrongoo zinu, ike mengoni mwa ye hadisa djo kamba harumwa Kenya. Ngaridjo henda Dubai, harumwa COP 28, ngaridjo zibali harumwa wasuli iho. Mwahani tsena ngaridjo kana mwata mwahani kamwapvendze. Hau mwaha 2025. E Nations Unies ngwadjo kautoaliza ndrongoo izo, wenge ngaridjo hazi mdjo fanya pvanu, mdjifahari, ngedjo uka bazi ibaliwa harumwa ye mahadisi pia. Holiho ye Seychelles mengoni mwa zentsi zilio usoni ha uhifadhwi wo ulanga, waonesa utaarifu wahao, hauwana ne mabadiliho yahe hawa harumwa le bara la Afrika. Na hunu, ye mwandzishi daula wahe yentsi ya Portugal, Bernardo Ivo, haonesa utayarifu wahe yentsi yahahe wasaidiye zentsi za Afrika ili zishinde zibasauhe, ha ungia mhono ye barnamaji ya maendeleo yatrilwa ndziani pvanu no mwaha 2033. Baanda wo mkazo kifu wahe wo mkontsi wa mawaziri waka unyamilia djumwa ze faida zilio harumwa ye madini ya baharini hudja ye ujipango ha mbadiliho wahe ye hawa hunu o warenga funvu watowa buku ikao ngalidjo weleshewa ye madhwamana wahe zentsi za Afrika ikao ngwadjo henda wazire dzitso djumwa ye namna za uzitria ndziani ha ajili ya ubasaua ele bara. Na hunu wadjau ngipasao wandru waenshio harumwa ye zisiwa, yaani ndo walo na zentsi za zisiwa sawa ne Komori, wahundre ye faida ya bahari hudja ye namna ya uladhimu wahifadhi wa ulanga ha ujivukisha. Hutolwa katiba leo, lihiro katiba la Moroni, lahusiana na eze mada zinu nazivumbua, le tumo la bahari na eze ntsi zisiwa. Yapvo ili katiba lilo, litsopveshewa harumwa eze makungumanyo pia ya daula, ili ripare partenariat, ripare ritsorongoa mapesa ya ushinda ridje rifinance ze projet zatru na zaheze ntsi za zisiwa zilo harumwa Afrika. Ni furaha nkuu na Wakomori lazimu wake na fierté, mana leo nde siku ya handa Komori wakola ye kibundjilio Maur de Lini, donc Wakomori lazimu wadjiviwe, mana yo ntrongo mahususi, yo ntrongo ndjema ya hundra ye ntsi yatru. Hunu waziri Kamaldine Souef haonesa ukaya wo mkontsi unu ngodjo sababisha ye daula ya Komori wadjihudumu djumwa ye namna ya ujihifadhi ne makafa ikao yo urema o wakati hawa endelea ubadiliha. Na hunu ujadidisha wadjau wo muhifadhi wa ulanga hasibabu ndezidjo utsongeza ye masiwa ya Komori ya yenshi hawa ya amani. Ye ankiba ya bile inu, ikao ha lugha ya Shifarantsa, apvo ritsofasiri shambwa économie bleue. Inu mengoni mwa ze hadafi nkuu. Ze hadafi, mengoni mwa ze hadafi 17 zahe djumwa madaula, ikao zeheni ntsi, itsoka yontsi ya ulemengu ngwendao wafanya ze hadafi izo. Les ambwao les objectifs de développement durable, les ODD. Donc, inu nde hadafi ya 14, ambwao la vie aquatique. Nde maesha ya upande wa husu, heni ndrongoo za husu madji. Entsi yatru, mana mna mdjuwao, inu ntsi isiwa mande zisiwa. Yapvo isho yo ntsi ya madji. Tsa amdjosheleza tsena ukaya, entsi yahatru, ngiyo na mafungu 99, fasuli mba hindru yapvo, ikao yo bahari. Entsi yahatru ngiyo na masafa ya kilometra 2263. 2263 kilomètres carrés. Alors que bahari yahatru ngiyo na masafa ya 2250. Haizo ikao randza rentsi mafungu 99 harumwa djana ya entsi yahatru. Ike hama pvala kapvatsi ndrongoo, yapvo ngarilao hasara hakuu. Donc, apvo maesha yahatru, ibidi ridjuwe ukaya, kado 99 harumwa djana, ngayo harumwa bahari. Tsi bahi, hauka pvanu e maesha, mbo économie bleue, tsi nde bahari bahi. Nane miro, nane mvua isihao. Entsi yahatru ni ntsi pvoko, ngiyo na takriban mezi mfukare. Hau mezi minane. Ça dépend mahala mndru yaliyo. Kamwe nge Hambutsi, wani kamwe nge Washili, ya mvua. Donc, e mvua iyo mengoni mwa utajiri. Ndo kamna ntsi mtiti hama Komori. Ikao si wandru washashi, mtiti upande waho wandru, upande wahe masafa. Sha Komori yo ntsi nkuu, mengoni mwa ze ntsi nkuu. Sha, e isongeza ukaya, mndru katsudjuwa ufanya tumo ya uhuze. Hauka ngo washashi. Tsi bahi, inu yambwao pouvoir d'achat, ketsi nyindji. Hadisi ya ZLECAf inu ngedjo ruhusu ya ukaya nifanye madji mendji, ba nge madji bahi. Salsabili ndrovu. Sha ngamulizo le bara la Afrika. Hauka sisi ngasi raka 3 milioni. Sha le bara la Afrika ngwao miliari na milioni 300 ya wanadamu. Pvoko ngwana pouvoir d'achat, ikao ngwadjo shinda. Engeri tsamba ngaritsungo uza madji bahi, rulize le bara la Afrika, apvo djoka rifuzu. Mvamurwadji wa ye taarifa habari yahatru yinu, ye waziri waho wa unono ha upvadzima ne le kungumanyo la dunia la dhaminishiwa wa unono OMS, washerehi wa usiku wa dunia wa mtoo ye damu. Sawa ne ze ntsi za wa ulimengu, ye hafla kirasmi irengewa funvu ni madhwamana mbali na mbali wa dhaminishiwa wa unono. Na hunu ye dhwamana wahe le kungumanyo la dunia la huwa unono ulo na makazi hunu masiwani, Docteur Diar Abdoulaye harenge funvu. Mbaraka Ismail na Mustafa Abubakar waka hadhir. Usiku mahususu unu unikiwa e shabaha sha hufanya besheleya hosoni mwa owanadamu ikao wo udjitoleya haina wakati ha nadhar za muo zahao ili usaidiya wo ulimengu kamili ye damu, na hubesheleya marahaba wadjau owandru ikao ngwafanyao eze ndjema zinu. Zinu zontsi za utsaha haina ulo na uhutadjifu wa damu yatsikane taabu itsokao yontsi. Le kalima mshindzi latsaulwa omwaha unu, na rihanyise wo uhayati hasontsi. Na le kalima ilo ngalisisindiyao ya uka haina mwanadamu ngeladhimu yaonese wo ubinadamu wahe ha hufanya msaada wa damu, ili pvwabulwa behewa mahususu lidjo hubaki daima almidrar, na damu ikao ngedjo hunika nafasi haina mwanadamu ulo na uhutadjifu, naye ngudjihundru harumwa uwade, yatrilwao ili yahundrane na swiha ndjema. Des journées comme ça sont organisées. Unu ndo usiku wa muhashirisho uhusu ye damu. Wo muhimu wa uhifadhwi ye damu harumwa ze labo, ndrongoo muhimu hakuu hakuu. Haina mwanadamu ngena uhutadjifu hakuu wa hurumiliwa damu. Ha hurenga mfano, wandru washe wa huzaya ikao wo uhutadjia wafanye ze opération ziparwao césarienne, wandru ikao ngwao ne mabwadi ya daima wahutadjiao watrilwe damu, na ze ajali zindji ziparihanihao haina wakati, opvo nge ngepasao ulamkano ye damu ike ndrongoo muhimu hakuu. Cette séance de donation de sang. Komori kapvatsi banque, ngapvo unité ya transfusion, kapvatsi centre. Sha ngapvo mna pvahanu ikao wandru ngwastokeo selon o besoin yahe damu yahe mndru ikao nguhutadjio. Rangu ndapvo trasa, alhamdulillah, rangu randisa, wandru ngwadjao ndrongoo, alhamdulillah. Raha mfikiri raka timizi 10 karo mwandisa, sha alhamdulillah, wandru ngwadjao ngo. Ze banque de sang rilo nazo. Ze frigo ikao ulo twe damu, ngazo shile zirenge plus de 70 poches za sang total. 70 poches zo suffisant harumwa ntsi hama nda inu, ekaya wandru wafanywe compensation normale. Kapvana udziro ulio, si Ndo dja wadje wasaidie wandru, surtout kaya mndru dja pvanu ngurendwa hapvimwa ye tension, haona kaya ngudjo utowa damu, ngudjo djulwa ye namna ye swiha ya huramu, ngudjo nda utowa damu. Sha kutsu nda directement pvala, ngudjo nda hundrihana taabu, ufanya swafura, hau tension isihi, wadjo kambwa dizino djikao, kazadjo kazidja nge kwa hurengwa ye damu. Kuntsona hata hasara ilo pvala. Wadje mndru ngundro haku ha Mnyezi Mngu, sa ngotso dunia kayi nusu wadjaka, wandzishiwa le bure ilo pvala pvahe wa Komori. Mndru kado upande mndru atsike muhara. Par contre, eka mndru djo kayi swiha ye mwenye damu, hama nde wandru kangwa ma anémie, wakuza ze globules rouges. Ketsu lazimu warenge damu, eka wadja mba ngwa ma anémie, wanu kona warenge damu bo mngwa ipvendza. Mndru na bo wadalo nu rangu, kana problème za tension, au za suka. Sha mba tsi nda za siduku, bahari ngapvandzo damu, wadjo djadjitia harumwa ajali. Wo mtowa msaada harumwa ye damu, shinu itrendwa sha mkubwa dzima, tsi bahi wadjau, sha kibinadamu. Ho mndru ndjia harumwa le bamba lahe marenda zema, ili utowa ze damu zahao, ha huhui baadhwi wa zihutadjiao, ngaidjo uruhusu wandru washashize mbapvi. Wo udziro ikao ngoparihanihao makati harumwa baadhwi za lapitali, ngedjo utriniya nvuu wadjau, hosoni mwa wo mniko mvume za nyumeni, ye swiha yaho wanadamu, tsi bahi wadjau, ngedjo uhui roho zindji. Yala nde maelezo ya Hilal Idriss Sheikh Mze Bwana. Ye idara jimla yahe mawasiliano yadhaminishiwa ye matangazo ha upvadzima ne UNICEF, wabuwa ye mfumtsanu yinu yiho Moroni misomo ya ualimisha owandru ikao ngwadjo kaudo hashirisha owakazi djumwa ye namna ya ubadili martaba yahe omwishi. Zinu ngazidjo utsongeza wazidi maarifa djumwa ye namna uladhimu waonese owakazi heli waladhimu waenshi. Na zinu hazontsi pia, hena mndru nge masuli ya ladhimu yadjuwe ye namna uladhimu yaenshi harumwa ye dunia ya leo. Ndrongoo tsoho pvanu, ni hali ya hubadilisha kubaliano wa ndrongoo par rapport na ye mazeya rilo nayo harumwa intsi. Harumwa mdji wanyu, parwa mbilwa hamba vaccination ndrongoo mbi. Donc, yapvo ngamziya wana watsi vacciner. Sha ndo djo problème ya communication. Zo mwahundra za mwambe na vaccination ndrongoo mbi la communication. Donc, huwa iyo tsena ngandzo communication. Sha communication kayina upvira, eka kamdjaelewa wandru wale, yaani maziwa yawo, na zitwabia zahawo, na ze ndrongoo ziwafungao harumwa hindri, na mdjo ze blocage shizungu. Voilà, donc, yo nde approche inu yahe communication inu, hali kaupara C4D, leo ngapara SBC. Donc, apvatsi ndrongoo za changer, muhimu mdzima, nde hubalia wandru harumwa société, waendelee harumwa ndrongoo ndjema. Wandru walio na formation, ndo wandru walio wafanyao hazi harumwa ze secteur ikao ngazandzo communication. Donc, yo nde formation lo pvanu leo, inu nde yahe ma, wapara wandru, wapara ma facilitateur. C'est-à-dire, ngapvodjo ka bundji lioko, lidjo ka utsanganya wantru wana huvumbua vavo mazeho wa dini, ma influenceurs harimwa société. Sha wanu, wandru waformiwao ili wadjuwe, washangirie wandru wontsi wadjo ka udja harimwa libundji lile lahe wandru wao. Kweli pvadzu ya tabu sha nge pasao wandru waenshi harumwa ulimengu ulio emakati yanu. Mvamradji wahe ye taarifa habari yinu ye mhuu wahe jamia ya Komori harumwa ye mbawa ya Imamu Shafii, Docteur Abdurraouf Abdou Omar, hajimlisa ze natija kirasmi zahe ye mitihani ya mwaha harumwa le bakia la pvili. Na hunu harumwa wanazioni 356 warenga funvu, hunu 220 wahundru ze moyenne ha ajili ya ukaya 136 ngwapasiwao henda harumwa le bakia la pvili. Harumwa zinu rambao ha lugha ya kimanga session zidjo handisa rangu nde tarehi 20 ya juin, nasi narimwishilie. Maha 2023 ndo ritowao kirasmi ze natija zahe kuliyati Imamu Shafii. Mwaha upviri ndo alhamdulillahi, examen ya pvili tsa inu. Apvo nga wanazioni wadjandziha waka 393, yaani 393. Halafu wakantsi harumwa examen deuxième trimestre, waka 356, wahundra moyenne 220. Halafu wadjo kaenda section, watsu sawa validé, ngwao 136. Wanazioni 136 wabaki, ngarifikirio ze section waziwandise mfumoraru dja leo, yapvo de le 20, si kari ndjia harumwa grève. Hauka sisi ngasina wadjibu indrwadjina. Sha si ushangiria mafundi. Ke mafundi ngwaona haki ya huitekeleza, ya tsonga ritoa ze natija leo. Pvanu ambaye mwezi 10 ke mahutadjio yahao kayadjakubaliwa, ngwadjo déclarer grève, raha kayadjaundra kartasi yaonesa ukaya wahisa ze ndrongoo zahao kazidjakiri, ngwendao harumwa grève. Apvo nge mwezi 8, e libération ifanyiha heze examen. Yaani ze hazi zihisa. Apvo nge apvo kadja halifu ye grève. Grève yandise mfumontsi, yo uluka ze ndrongoo pia zihisa. Mva wa utamaduni wahe taarifa habari hatru, wo mdji wa Djoezi harumwa she isiwa sha Djumbe Fatima, iho Mwali, wandiso ona e madjisa yahe utaalamu wa la muzika ulona Ikbal Hassan, udjulwa ha dzina la Jahmak, ulona umri wa maha 25 hunu hawono aula ya unyeshi harumwa e la muziki hasibabu ye udjibiwa niyo kabisa, naye nge harumwa zindzia za utowa ye sahani ya santuri yahahe ili udjo djibiza owandru ikao wohenda na humdunga. Ikambe nsegidze na Nourdine Ibrahim Polo. Tsidjuwa amba tsifanya kosa buniswama. Natsopvendza uniswamihi tanajele kusitaha. Natsopvendza. Hapvuha harumwa omudji wa ezi Mwali, Ikbar Hassan adjulwao ha ili dzina la Jah MC, ino shababi mhedzadji tsi basi mtaalamu, be raha kapara dzina harumwa e muziki. Nisi ulavi ya mabaya ngu kayana mpaka. Zo nafanya kweli tsi ndjema, swamaha tsisubutu tsena. Na baishe raha kasidjulwa ha nguvu, ahuwa na imadjimbo sibabu bahe akana utaalamu wa urema guitare. Tsidjima ezi na nkili tsono tsipara miziki hatru quoi. Déjà, bangu yaka artiste quoi, ka guitariste. Du coup, de temps en temps, akodongo binga miziki dahoni, genre CD. Après, wade bana nsa udji inspiré na i falsafa ngoma ezi hadisi ndo. Ndrongoo itafautishao mhedzadji MC na iwahedzadji wabaki, harumwa ilibea, de uka waye na uwangu wa urema mitafautisho ya madjimbo na nyengi zangina. Yaani wami kakula genre ya muziki wami ndadzangu. Ntsina pari, zouk, R&B, dancehall, tout. Tangu na mangu na mlale dzanyu mufikiri. Tangu na mangu na mlale dzanyu mufikiri. Tsiwono tengere bero kayaki. Harumwa ezimbio za udjitsashia dzina harumwa umva wa muziki, adjihentsi ha utowa madjimbo yaliyo tafauti na iwabaki. Wami ufanya miziki, handani mba mi upvendza miziki. Hangu yo amour, genre, je vis avec la musique. Wami para haiba nika ngamfanyo miziki, be miziki nipariya, tsipariya tanafu nyindji. Parce que tsidjuwa wandru waka mbali na mbali, genre izi Damos Twantidi, yo idole wangu, ngazidja tari collaborer hama son mwedja, Titre yorongolwa Maria. O mama Angela, utriya wazuri hama. Wawe mdrumshe na dzina uzuri watimia swifanania. Jah MC afanya tsena misomo ya udju ikao amalidza harumwa mbawa ya AES. Tsifanya AES, ngamna licence 3, pvanu ngam au chômage kamwe pvanu. Utaalamu na ihamu Ikbar Hassani alio nayo ulawana na imadjimbo ngeitsongeza mndru wa mdunge. Ibaki ya ulindia harumwa muda pvanu ya udja wona zo imadjimbo yadjo mbingia. Avec toi, j'avais tout misé, je voulais faire de toi mon allié. Jah MC kadjafanya dja mvuma mvuma, harenge ilimu yakaya ho dahoni, ngu inufaisho. Mva wa sport wahe taarifa habari yahatru inu, Jabal Club ya Ikoni, wakala wahe Ngazidja, ne Fomboni Club ya Fomboni, wakala wahe she isiwa sha Djumbe Fatima iho Mwali, watsabuha ele djio lahe ye mfumtsanu yinu, zintsabuho zahe Coupe des Champions ya 18, rangu ye Komori yandjia harumwa le kungumanyo la dunia laho mpira wa mndru. Na hunu harumwa magoli 4 kwa 0, ndo magoli ikao ye Jabal FC wayashindi ye ekipu ya FC Fomboni. Na zinu hazontsi pia zihakikisha wo udjizi djome waho mwaha 2023 ulo na ye Jabal Club. Izo kweli ngasina furaha sha ngamdjuao ka inu match, inu championnat ikao ngiyo harumwa triangulaire. Donc, kana djuwa amba ka ila victoire, parce que rakadja deuxième match. Izo kweli, c'est une victoire, on lose 3 points. Sha tout peut se jouer harumwa ze deux matchs zabaki. Mwa himono, ye première partie, rika ma agité, haku, hakuyu. Sha quand même, riono ye deuxième partie, rene modifié. Parce que dès le première partie, rindjia ndo, rikana possession, sha pvaka hamna mésentente yahatru wasi. Donc, rende ri rectifier harumwa deuxième partie. Ade mana harumwa deuxième partie, randjia ndo quand même. Oh, Style Nouvelle, ngamdjuao ka yo équipe ndjema, holiho ngwao ma champions, si bahi wao wandru waduhazi harumwa ye championnat shinu. Bon, ngadji préparer o, hama de ze match zasa, mais si prépare match par match. Donc, wapva harudua ze match ya Fomboni, nga préparer we match ya Style Nouvelle. Pvondze ha ufupvi iho Kenya hudja Djibouti wakubaliana omtoo yeze visa ha undjia harumwa zentsi zinu zo mbili hosoni mwa ye maraya wahe zentsi. Na hunu watria mihono mikataba mindji ya mdungano harumwa mbawa zindji ili ubasaua zentsi zinu. Hudjumwa yentsi, hudjondjomwa, samahani, wo uhura wambwao Kharkov harumwa yentsi ya Ukraine, izalisa hasara zindji djumwa wo mredjei dingoni wahe ye ankiba, hasibabu maduhuli mendji katsudjua uroha henda harumwa ye mabavu mbali na mbali. Mohamed Mwinyi Ali Albinos. Zihisa zila yandze ye madhwamana wahe zentsi za Djibouti na Kenya he daraja maraisi watria mhono katiba ye tarehi 11 yaho mwezi wa juin unu, laonesa ukaya ngwaziyao ze visa baina he zentsi zo mbili ha fasiri ya ukaya haina raiya wa ntsi ndzima pvanu wandzo yende harumwa ntsi wananya pvanu ngudjo ndjia pvwatsina visa. Zinu zijiri ha ziara ikao William Ruto, raisi wa Kenya, hendelea nizo ze ntsihu zapvira oharumwa omdji wa Djibouti City, mdji wa ezi wahe ntsi ya Djibouti, mahalani ikao Rais Ismail Omar Guelleh wa Djibouti hamlahiki hama nde kawaida. Harumwa wakati ikao ye mahadisi yahe madhwamana wo wayili yanyamili hakuu ho ubarikisha omshirikiano wa Djibouti City na Nairobi, ili uruhusu hali kadhalika zentsi zo mbili zidungane pvwadzima ili ufikiria emihima ilo harumwa enyonga yahe Afrika ne namna yabidi waitsashiye ndazi. Pvanu ndo pvanu emadhwamana wo wayili wenda na utria mihono mikataba mindji, mikataba ikao emawaziri wahao haina mndru haka utra mhono mkataba ntsini mwa utundi wahe maraisi wo wayili. No harumwa emiva yatriwa harumwa emikataba yatrwa mhono inu, ngapvo le suala laho unono, ngapvo umsomo ne malezi, ngapvo dima, nana ze nau za nyumeni za énergie, ha uvirilia wadjau oharumwa matembezi, nana ze teknoloji za nyumeni. Pvanu ndo pvahanu mtaalamu wa habari za mishirikiano ya matwaifa yadjitamka ukaya inu ndrongoo ndjema. Hauka ngedjo uruhusu wadjau ntsi za sa wananya zahe le bara la Afrika zishenkeze omwendo undru wa usundzusa visa baina ya ntsi na ntsi za Afrika. Ndrongoo idjo utia nvuu kabisa omdjilano nana omzungulio wahe maraya raure ze bidhwaa zahao. Naye mtaalamu woyi havirilia wadjau oharumwa inu yambwao ZLECAf, yaani nde anzma ya utowa haini uhura ili uruhusu omdjilano ha ndzia za biashara na mvirano wa laduani baina heze ntsi za Afrika ufanyishihe pvwatsina zizingiri ili ubasauwa biashara wana wa Afrika wazungulio harumwa le bara he jimla halo raure midzi yahao ili uruhusu mdjulano zaidi, msaidiano zaidi, fikira ikao wadjau ye raisi waho Umoja wa Afrika waho wakati unu Azali Assoumani hadjonesa uka nge tayari yaishangirie hakuu ili ndjie ndziani ngwedi ngohi hapvo wa Afrika waelewa ukaya hubarikisha omdjilano no mzungulio izo ndzia zipvao twamaa ya uruhusu omshirikiano tsi bahi ila mwendo ndondo ye biashara ndzia wadjau za unika nkulio ya ankiba. Linu baya pvandwa mwana dola wa miya le bavu la Kherson oharumwa entsi ya Ukraine ngiyo na mfumo pvanu randzi ndo mvundzi wa funvu lahe daraja idjihundrao oharumwa omdji wa Kharkova. Zinu zitsongeza owakati unu, watsombe wendji, nana walimadji wendji, walisha mdudu oharumwa le bavu la Kherson, nana emidji ikao ndo yazingiza le bavu linu. Zinu zidja haukaya ye madji yandjiya ha nvuu ndrondrondro, ndrongoo ikao itsongeza ye mazamba yarengwa ne madji, hata ze réservoir nkuu ikao waka ushinga madji ili ubarikisha dima na unosa ezinyama. Eze réservoir zinu zindjiya madji, hata owakati unu nusu yahazo ze pompe zimenyeha, isababisha ho mndru hundra madji marahafu harumwa ye midji yazingiza Kherson ngiyo ndziro ndrondrondro. Pvanu ndo pvahanu wadjitamka waonesa ukaya kweli linu baya laza kweli. Na le baya linu lizaya dzaha madji litsongeza maraya wendji watawa emidji yahao harumwa wakati ikao takriban wandru 25 wafarikiana ne dunia hele dzaha madji linu harumwa wakati ikao zaidi ya wandru 40 wadjau raha kwadjadjulwa mfiyo hasibabu ndo suala dziro linu. Pvanu ndo pvahanu emaraya wahe le bavu la Kherson warenga omndrongoo waonesa ukaya ngwatarajiao msaada. Haukaya bulawana nao eze réservoir za uyehe madji ili wabarikishe le dima wanose zinyama ngebidiyo zitsashiwa ndrazi ha uharaka ili ze hazi zahao zitsidjofa nkulio ndi. Bainge pvanu rimwambiao nizo, baadhwi ya ardhwi owakati unu ngizo mfano mwe bahari yenene, hena mne madji yandjiya, suala ikao owatsungadji zinyama nana owalimadji wa Kherson owakati unu le djiwa latsao ngwatarajiao haini walwe na nafasi randzizana udja mapesa wawasaidiye ili washinde wabarikishe ze hazi zahao. He nukutwa yaheze habari zo pvondze, wangalizi wandzani wa ORTC, ndo ribayao kabisa ye taarifa habari yahatru yahe masihu yanu. Ngarisitakabalisha wa izzati salam ze nafsi za moza hatru, nuhumbushirani masihu mema ya khairi, ndasi nanyi insha Allah. Ngarudjo hundana harumwa taarifa habari ya saya, ye wakati yadjao. Ahsantum. أهلا وسهلا مشاهدينا الكرام من تلفزيون جمهورية القمر المتحدة، نحييكم ونقدم لكم